Finalmente na bela produsion, eh? Una in agguato, visto?